Ҫӗнӗ технологисем пирӗн кулленхи пурнӑҫа ҫӑмӑллӑх кӳме тивӗҫ. Шупашкар хулинчи транспорт тытӑмӗ те пассажирсене хӑтлӑрах пултӑр тесе тӑрӑшать. Часах чарӑнури хыпар хӑмисене ҫӗнӗ паллӑсем хутшӑнӗҫ. Ҫурт-йӗр тата хулари тавралӑх наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хулара ӑслӑ транспорт программа вӑй илсе пырать. Чарӑну вырӑнӗсенчи хыпар хӑмисенче троллейбус е автобус миҫе минутран килнине пӗлесси ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Анчах та тепӗр чухне кӗтмелли вӑхӑт пӗр сехете яхӑнах пулать. Ҫакӑ, паллах, чӑрмавлӑ транспортпа усӑ куракансене. Шупашкар телеком пӗрлешӳ ертӳҫин ҫумӗ Михаил Гоголев каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ троллейбус хӑйӗн юлашки чарӑнӑвне ҫитсен хыпар хӑминчен вӑхӑтлӑха тухса ӳкнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа курӑнакан вӑхӑт чӑн хыпарпа килӗшсе тӑман. Малашне вара юлашки чарӑнӑва ҫитнӗ хула транспорчӗ хыпар хӑми ҫинче «кон» тесе паллӑ пулать. Урӑхла каласан, вӗҫри чарӑнура вӑл. Ҫакна та каласа хӑвармалла, хулари транспортӑн 83 процентне ГЛОНАСС трекер системӑпа тивӗҫтернӗ. Ыттисем ҫулталӑк вӗҫлениччен хутшӑнӗҫ. Кӳмепе ҫӳрекенсем валли те хушма ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Хыпар хӑми ҫинче малашне автобус маршручӗпе юнашар сусӑр ҫынсем валли кӳме лартма май пуррипе ҫуккине кӑтартакан паллӑ та вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Валерий Зюков.